Хӗлле нумай ҫын сунаслать, ӳсӗрет. Шӑнса пӑсӑлнипе ҫыхӑннӑ чир-чӗре пӗтӗмӗшле вирус инфекцийӗ, ОРВИ теҫҫӗ. Грипп тата ОРВИ вирусӗ пирӗн тӑрӑхра кӑрлач уйӑхӗн варринче тата нарӑс уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче вӑй илес хӑрушлӑх пур. Ҫавӑнпа унччен прививка тума ӗлкӗрмелле. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗ кашни кунах грипп тата ОРВИ вирусӗн мониторингне тӑвать. Паянхи куна ку енӗпе республикӑра лару-тӑру лӑпкӑ тесе палӑртаҫҫӗ специалистсем. Кӑҫал пирӗн республикӑра чирлекенсен шучӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан сахалтарах, 11% таран сахалтарах. Республикӑра 30% ҫынсене кӑҫал эпир прививка турӑмӑр грипран. Ҫав прививкӑна пула ӗнтӗ пирӗн республикӑра ҫынсем сахалтарах чирлеҫҫӗ. Чирлекенсен шутӗнче ытларах шкул ачисем. Шупашкарта шкул ачисем хушшинче нумайрах чирлекенсем. Чӑваш халӑх хушшинче гриппа чирлекенсем пока ҫуккӑ. Парагрипп и аденовирус чирӗсем ҫӳреҫҫӗ. Грипп лабораторисенче эпир пӗртте тупман. Тухтӑрсем грипп эпидемийӗнчен хӑтӑлма май пуррине палӑртаҫҫӗ. Прививка туни инфекцирен хӳтӗлемелли лайӑх мел. Хӑш-пӗр ашшӗ-амӑшӗ хӑйӗн пепкине ҫулталӑкчен прививка тутарасшӑн мар иккен. Ку тӗрӗс мар теҫҫӗ специалистсем. Мӗншӗн тесен аслисем пӗчӗккисене чирлетме пултараҫҫӗ. Ҫулталӑка ҫитмен ачашӑн грипп хӑрушӑ шутланать. Грипран вӑхӑтра вакцинаци тумалла. Иккӗмӗшӗ, нумай пухӑннӑ нумай ҫын пухӑннӑ ҫӗре пӗчӗк ачасемпе ҫӳрес ҫук. Тӗрлӗ вылямалли центрсене, магазинсене зарядка тумалла, уҫӑ сывлӑшла нумайрах ҫӳремелле, чупмалла, утмалла 2 километр май. Анчах та чирлеме пуҫласан ашшӗ-амӑшӗсене сӗнетпӗр частарах тухтӑр патне пыма. Чирлес мар тесен тӗрӗс те лайӑх апатланмалла. Менюра улма-ҫырла, пахча ҫимӗҫ, аш-какай, сӗт-ҫу пулмалла. Тухтӑрпа канашласа витаминсем ӗҫни те ытлашши пулмӗ. Грипран сыхланас тесен унпа чирлеме пуҫланӑ ҫынсемпе хутшӑнмалла мар. Алла час-часах супӑньпе ҫумалла, сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнмалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Якимов.